Информационнай технология эйгэтэ 2008 сылтан бэттэх балысхан тэтимнээхтик сайдар. Республикаҕа бу хайысханан кэлиҥҥи кэмҥэ хамсааһын барда. Маныаха туһааннаах эйгэни өссө кэҥэтэр туһуттан IT-парка тутуллуохтаах. Бу саҥа тутуу ханнык хайысхалаахтык үлэлиэҕэй? Сиһилии кэлэр материалга. Аан дойду сайдыытын түргэн тэтимин кытта тэҥҥэ үктэһэн билигин информационнай технологиянан республикаҕа отуттан тахса компания дьарыктанар. Бу эйгэҕэ 500 кэриҥэ киһи үлэлиир. Сергей Протопопов кинилэртэн биирдэстэрэ. Кини тэрилтэтин үс сыллааҕыта тэрийэн, бастаан утаа мобильнай сыһыарыылары оҥорор этилэр. Биһиэнэ билим приложениеларбыт эти отчитаюсь диэн, например, да, ол онон киирэн көрөххө сөп, Скедмай диэн эти расписание киһи киэнэн хайыр көрөххө сөп. Он хаамай билин сүрүн проектпыт Аватар диэн проект. Вот улуустартан даҕаны, эбэтэр Дьокуускайтан атын дойдуга даҕаны да тахар булаха интернет нөҥүө бу видео свяһынан тахар проекттар. Информационнай технология билиҥҥи кэмҥэ олох хайа да салаатыгар ирдэбиллээх буолла. Ол быһыытынан республикаҕа IT-парканы тутуу соруга турар. 21 тыһыынча квадратнай метр иэннээх улахан тутуу информационнай технология сайдыытыгар тирэх буолуохтаах. Манна 2 тыһыынча кэриҥэ сайдыы саҥа сүүрээнин тобулар дьон түмсэн үлэлиэхтэрэ. Хайысхата то информационные технологии диэн. Ол аата саҥа технологиялар, компьютерный технологиялар, сибээс технологиялара, бу телефоннары, гаджеттары кытта сибээстээх технологиялар буолуохтарын сөп, робототехника да буолуон сөп. Аныгы технологияны анал үөрэхтээх эдэр дьон үүннээн-тэһииннээн биэрдэхтэринэ иннин диэки хардыылыыр. Ол гынан баран идэтийбит үлэһиттэринэн хааччыллыыга билиҥҥитэ эриэ-дэхси буолбатах. Мало очень квалифицированных именно программистов, веб-дизайнеров. Онон уопута тастаһыы идэ таһымын үрдэтии өттүгэр инникитин үлэ салҕаныаҕа. Онтон улахан бырайыак олоххо киирдэҕинэ, бу эйгэҕэ ылсыбыт дьон бизнес-былаан суруналларыгар, грант ылалларыгар көмө оҥоһуллуоҕа. Үлэлиир миэстэлэрин иһин куортам төлөбүрэ бастакы үс сылга 97% чэпчэтиллиэҕэ. Билигин бу информационнай технологияларынан дьарыктанар компаниялар кытта биһилилэһэбит. Заявкалары пока хомуйбаппыт. Ол гынан баран син биир бэйэбитигэр база данных курдук оҥостуобут. IT-парканы тутуу республика биир кэскиллээх бырайыага. Ол 2018 сылга олугу ууруллан, олоххо киириэхтээх диэн былааннанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.